Bueno, ante todo, muy buenas noches, estimado profesor. Mi nombre es Denin Malki Mariño, soy estudiante de la carrera de psicología y bueno, en el curso de individuo y medio ambiente pues estamos aprendiendo, ¿no? Sobre el tema de recursos naturales, sobre medio ambiente, sobre ecosistema y muchas cosas más. Y bueno, en esta ocasión voy a detallar pues mi tema, el cual es pues sobre el ecosistema del bosque de Colina Baja, que es parte de la selva tropical en el Amazonas. Muy bien, dentro del objetivo presentaremos su ecosistema, los recursos naturales, la flora y fauna, los factores bióticos y abióticos que son parte de este medio ambiente. Este ecosistema amazónico ubicado sobre terrenos disectados, no inundables, con colinas de alturas relativas de 20 a 80 metros, con pendientes moderadas a empinadas, que las hace susceptibles a la erosión hídrica. El sotobosque es denso. El bosque puede presentar de 3 a 4 estratos con un dosel o cúpula de árboles que alcanza 25 a 30 metros. Abarca una superficie aproximada de 24% del territorio nacional. En los departamentos de Loreto, Ucayali, San Martín, Amazonas, Cusco, Madre de Dios, Huánuco, Pasco y Junín. En el tipo de ecosistema que en realidad les voy a presentar es el tipo de bosque de colina baja, que es parte de la selva tropical. Mayormente lo podemos ubicar pues ya con un desplazamiento en lo que es el territorio del Amazonas, pues, ¿no? De los departamentos ya antes mencionados. Muy bien. En los factores ambientales abióticos, en lo que se refiere netamente a lo que es la temperatura, el promedio anual registrado es de 25 grados a hasta los 40 grados. La variación de temperatura media mensual es mínima durante el año, observándose los menores valores en el mes de julio. La máxima en enero, entre mayo y septiembre, por la influencia de los vientos fríos del sur. La temperatura puede descender hasta 6 grados Celsius. Entre los factores ambientales bióticos que encontramos, podemos encontrar varios, como por ejemplo, la flora, encontramos 62 especies dentro de lo que es pues considerada la biodiversidad, ¿no? La flora, 62 especies, la avifauna, 105 especies, los mamíferos, de igual manera, 59 especies, los cuales representan lo que es la fauna de la biodiversidad dentro de este ecosistema. Por ejemplo, dentro de la flora podemos encontrar ciertos elementos como por ejemplo el aguaje, el lugurawi, la yarina, la cachapona, el tahuarí, podemos encontrar la xiringa, el ishpingo, la copaiba, el barbasco, el cedro, el chimbillo, el estoraque, el pachaco, entre otros. Entre las riquezas de la fauna podemos encontrar el mono nocturno, el mono pichico, el sachacuy, el picuro, la carachupa, el añuje. Encontramos también la zarigüeya, el sachacuy, la zorra pequeña, el vampiro común, los murciélagos, encontramos al otorongo, encontramos a las culebras, a las serpientes, entre otros. La población presente en este tipo de ecosistema, hemos encontrado a los pueblos indígenas de la zona, como los Ashaninkas, los Shipibos, los Conibos, los Amueshas, entre otros.
llegar Además, viven desde Guayaquil personas y de envuelven una hora organizaciones y media aproximadamente. sin fines de lucro, ¿no? Y también ONGs independientes. El Aeropuerto Internacional Coronel Dentro Francisco Secada de los está ubicado a recursos 7 kilómetros del centro de la naturales ciudad. que podemos En esta encontrar, ocasión estaremos visitando Iquitos por en 5 cuanto a lo días, que son donde renovables, visitaremos sus están pues la alrededores madera, y también nos que quedaremos en abunda una noche obviamente, ¿no? En en su medio de mayoría, la selva los gracias a la animales, agencia Capinurí Expeditions. el agua, el caucho, la vegetación, de igual manera, pues la flora que existe aquí. Dentro de los recursos no renovables encontramos pues el gas natural, el oro, el carbón, de igual manera, y en cierta medida la minería, pues, ¿no? Que viene aquejando Iquitos es la capital de en los pueblos, Loreto, por ejemplo, el de Madre de departamento Dios. más grande del Perú. Esta ciudad exótica y un tanto Las caótica actividades como es la la tala de más grande madera de toda la Amazonía peruana. En esta para ciudad su encontrarán muchas comercialización, actividades para mantenerse la ocupados, minería, desde observar la vida también como se silvestre, mencionaba, por la relajarse en un zona de albergue Madre de Dios, ecológico, disfrutar de por la la vida zona de Quito se nocturna hacen y mucho criaderos más. de La Plaza de paiches y Armas de otros peces Iquitos es para uno de su los lugares donde se comercialización. reúnen tanto locales como El turismo extranjeros también es para dar un rentable, paseo y aunque no es muy refrescarse en el consolidado aún. intenso calor. En sus Quizás como otros alrededores lugares como encuentran diversos Tarapoto, hoteles y restaurantes. como Además, Tingo aquí también María, que encontramos el obviamente tienen una Petrogal de explotación mucho Iquitos más aún y la del turismo, famosa ¿no? Casa de Fierro, En el la tema de la cual fue construida por conservación, el Estado Gustave trabaja Eiffel, quien diseñó la medianamente, Torre Eiffel. mediante Se proyectos dice que como el esta de famosa Vida, casa es uno de los como primeros edificios el prefabricados en CERFOT, América, ya que fue enviado en piezas a para través del poder Océano realizar pues un Atlántico. tema de conservación y ¿no? A largo plazo de este tipo de ecosistemas. A Además de otras solo una ONGs, cuadra de la instituciones sin Plaza de fines de lucro, Armas, frente al río para Italia, conservar los se encuentra recursos el naturales que Malecón se de encuentran acá. Tarapacá, también conocido como el Ellos tratan de Boulevard de impartir la Iquitos, el cual cuenta sostenibilidad con una a lo extensión de largo 5 cuadras. plazo para que los recursos no se El agoten y malecón generen forma parte de la un zona desequilibrio monumental en el de medio Iquitos y es ambiente. considerada como el punto Muy bien, histórico, dentro de la conclusión cultural y y reflexión turístico que más puede importante de emitir la es, ¿no? Pues que ciudad. es un ecosistema rico en flora y fauna. Uno de los El clima principales es muy atractivos del favorable para la bulevar es su biodiversidad cuadro de de igual manera, ¿no? concreto revestido de Encontramos varios mayólitos recursos con una naturales que fuente se de explotan de agua una que manera permite ver el imponente racional, atardecer loretano aunque en a años las anteriores faldas del pues río Italia, uno de los se explotó afluentes también de una del manera río irracional, pues Amazonas. por ejemplo con el tema del carbón, del caucho, del oro, ¿no? En Madre de Dios, el gas también de igual manera, la madera, En la zona baja del bulevar de pero Iquitos se ahora como encuentra el ya Centro obviamente hay Artesanal Anaconda con diversos leyes que puestos de protegen pues venta de esas áreas, artesanías y el recuerdos. Estado de alguna manera interviene, pues entonces siempre ayuda pues a generar pues una conservación sostenible de ese medio ambiente, ¿no? Ese sería todo mi aporte, muchas gracias. Y bueno, dentro de las referencias que Si podemos desean encontrar realizar un paseo para poder realizar este turístico por el trabajo, río pues nos Italia hemos y guiado pues del Amazonas, mapa de pueden ecosistemas del Perú, contratar los servicios de del Ministerio paseos en bote de la de Medio Asociación de Ambiente, Boteros de también una Iquitos. ficha En técnica esta del ocasión CERFOR estaremos realizando un de paseo la por el localidad de sector Madre de docente, Dios. donde estaremos visitando la unión de los También ríos Italia, hemos Amazonas, tenido una Nanay, referencia del Pelmeri YouTube Cosario y Serpentario. en lo que hablaba pues de lo que era la selva tropical netamente de Iquitos. Y eso sería todo. Muchas gracias.